Чӑваш наци вулавӑшӗнче Шупашкар хула администраци пуҫарнӑ ҫӗнӗ проекта сӳтсе яврӗҫ. Ун тӗллевӗ – наркотиксемпе ӑс-тӑна аркатакан япаласем сӗнекен пытанчӑк рекламӑсемпе кӗрешесси. «Сывӑ хула» проект ҫынсене сиенлекен япаласемпе кӗрешекен юхӑмсенчен тӑрӗ. Паянхи куна наркотик сӗнекен вӑрттӑн рекламӑсене чакарассипе тӑрӑшакан уйрӑм ӗҫлесе кайнӑ. Унӑн тӗп тӗллевӗ – хула урамӗсенчи наркӑмӑш эмелӗн рекламисене пӗтересси. Эпир паян Шупашкарта ҫӗнӗ проект яратпӑр. Вӑл «Сывӑ хула» ятлӑ. Ҫак проект Ҫак проектра эпир волонтерсем пуҫтартӑмӑр. Вӗсем хулара ҫӳресе наркотик рекламине шыраса ҫӳреҫҫӗ. Ҫак япала вӑл ҫӗнӗ мар, ҫак енпе тӗрлӗ хуласенче ӗҫлеҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн интернетра эпир ҫынсенчен информацине пуҫтаратпӑр, анчах та лайӑхрах хамӑр шыраса ҫӳресессӗн. Ырӑ ӗҫ тӑвакансемпе урамсене наркотик рекламисене шырама ахаль кӑларман. Вӗсем ӑҫта вырнаҫнине влаҫ органӗсемпе пуҫаруллӑ ҫынсем те пӗлтерсе тӑраҫҫӗ. Анчах та тасатса тирпейлемелли ӗҫсене пуҫлӑхсем нумай чухне ҫурт-йӗр пӑхса тӑракан компанисене шанса параҫҫӗ. Ҫавна пула реклама темиҫе эрне те ҫынсен куҫӗ умӗнче тӑма пултарать. «Сывӑ хула» проекта хутшӑнакан ырӑ ӗҫ тӑвакансем Аня Смирнова пекех наркотик сӗнекен рекламӑсене шыраса тупса хуратса пырӗҫ. Я полностью поддерживаю это. Ҫакӑн евӗр ӗҫсем ирттернишӗн эпӗ питӗ кӑмӑллӑ. Сывӑ пурнӑҫпа пурӑнма тӑрӑшатӑп. Эпӗ Шупашкар хулине спортпа туслаштарассишӗн тӑрӑшатӑп. Ҫавӑнпа та ман шутпа кунта ҫакӑн евӗр рекламӑсем пулмалла мар. Шел пулин те, ҫакӑн евӗр рекламӑсем ытларах ачасене илӗртеҫҫӗ. Ырӑ ӗҫ тӑвакан ушкӑнсем хула урамсенче наркотикӑн вӑрттӑн реклама пуррипе ҫуккине икӗ эрнере пӗр хут палӑртса тӑрӗҫ. Паллах, паянхи куна ку ҫителӗклӗ мар. Интернет уҫлӑхӗнче те наркӑмӑш эмелӗсене сутакан пӗлтерӳсем сахал мар. Вӗсемпе тепӗр икӗ эрнерен кибердружина кӗрешме тытӑнӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Борис Андреев.